Kumusta mga bay? Naghihapon ta karon sa Indonesia. Pag mobisita ta og Indonesia, importante nga makaton pud ta og mga basic terms nga atong magamit para ma-impress pud sila diri. Sama ining mga mosunod. Salamat pagi. Ang pasabot kay good morning. Ug sa Bisaya pa kay maayong buntag. Salamat siyang. Ang pasabot kay good afternoon. Ug sa Bisaya pa kay maayong hapon. Salamat sore. Ang pasabot kay good evening. Ug sa Bisaya pa kay maayong gabii. Apa kabar? Ang pasabot kay how are you? Ug sa Bisaya pa kay kumusta ka? Unya ang tubag kay baik or good or fine. Ug sa Bisaya maayo. Mawalang usa to sa pagkakaron mga bay. Hangtod sa sunod na pud nga video. Kita kits. Sige bay mga bay.